Anthu ambiri adali okhumudwa ndipo ena amaonesa nkhope yolira pamene Felix Njawala adayimba nyimbo imene amayikonda malemu Saulos Klaus Chilima. Ndipo Felix Njawala adanena kuti malemu Saulos Chilima akapita kumpoto samaphonya kuyimba nyimbo imeneyi, ndipo pamene atangomaliza kuyimba anthu ena adayamba kulengeza misozi. Taonerani. Akufotokoza kuti posachedwa apakhala kubwera kuzatiuza ma results kuti akhala motani. Ndala Njawala anakonzekera nyimbo imene ndithu akufuna kuyimba, ndipo tikuyembekezera kuti akamamaliza kutipatsira nyimbo imeneyo akhale kubwera ndithu kuzatifotokozera kuti zotsatira za ma positions 10, kupatulapo udindo umenewu wa president umene akadakhale ndithu akuwerengera uku akulutsa ma results a zi maudindo enawo ndithu. Nde ife tili pano muja tinafotokozera kukupatsirani zonse mene zikukhalira kuno ku msonkhano waukulu wa UTM, kumene akusankha atsogoleri amene ayendetse chipanichi kwa zaka ndithu zimene zikubwera kutsogoloku. Anjawala akhala kutipatsira nyimbo, ndikukhulupirira kuti mwina achidwi chili kumeneko kuti timve kuti nyimbo imeneyo ndi yotani komanso ipereke uthenga otani ku convention imeneyi ya UTM. Ndetu upatsireni kutsogoloko kumene zikuoneka kuti akonzeka kuti posachedwa apa atipatsire kuti nyimbayo ndi yotani. One, two. Nyimbo imene tikuimbayi ndimafuna kuti tikamayimba tikumbukire chinthu chimodzi chachikulu chimene Dr. Chilima amachita akabwera kunoko kumpoto. Nyimbo imeneyi anayimba ndi Juram Kandawire, ndiye nthawi zonse amapezeka kuti pa msonkhano una uliwonse amakonda kuimba nyimbo imeneyi. Ndiye sitingabwere kumpoto kuno nyimbo imeneyi osatani, osayimba yayi. Ndiye ndimafuna kuti ndisayimbe ine ndekha, koma tiyimbe tonse limodzi, makamaka pa chorus, chifukwa ndi nyimbo yodziwika bwino. Ndiye tikhale kuti ino convention yathu itachitira kuno kumpoto, chifukwa chonena kuti tikudziwa chipani chathu si chipani cha chigawo. Ndiye mtsogoleri wathu ananena kuti convention yathu idzizungulira. Ndiye ulendo uno, chifukwa cha zomwenso zinachitika kumpoto pamene tinataya mtsogoleri wathu, akuluakulu anagwirizana kuti ikhale kuno kumpoto. Ndiye ndimafuna kuti nyimbo imeneyi aliyense ayiganizire bwino kwambiri pamene tikuimba, aganizire zazikulu zimene Dr. Chilima anapangira chipani cha UTM komanso dziko lino la Malawi. Mwanjira ina tiyipange nyimbo imeneyi usiku wa lerolo dedicate to the late Dr. Saulos Klaus Chilima. Pakupoka wanangwa pali vito pakufa, madindi yakusula, vitanda vikugona, icho chikawa Malawi. Pakupoka wanangwa pali vipona kufa, matindi yakusula, vitanda vitagona, icho chikawa Malawi. Chorus iyo. Wakakakikira ise wakuti tipatulike, chifukwa wakatifira, lelo tili vanangwa. Wakakakikira ise wakuti tipatulike, chifukwa wakatifira, lelo tili vanangwa. Kukatamwe, Mzuzumwe nakukaronga, vitanda vitakula. Tiimbe limodzi pakolasimu, 1 2 3. Pakuboga wanangwa, palije mwana kasi, palije mwana mchoko, palije muchekulu, icho chikawa muma lawi. Pakupoka wanangwa, palije mwana kasi, palije mwana mchoko, palije muchekulu, icho chikawa muma. Horacio. Wakakakikira ise pakuti kipatulike, chifukwa wakadifira, lelo tili vanangwa. Wakakakikira ise pakuti tipatulike, chifukwa wakadifira, lelo tili vanangwa. Katemwe, Mzuzumwe, Murumbimwe nakukaronga, Mzumamwe, Limimwe, Kanjemwe, vitanda vikakona. Vitanda vikakona. Thank you. Thank you so much, Honorable Njawala. The waiting is over. Kudikirira kwatha. Nde nthawi ino ndi nthawi yonena kuti tipange announce zotsatira za maudindo 10 ofunikira kwambiri. Komanso tipanganso announce amene tinanena poyamba muja kuti ena alowa opanda opikisana nawo. Nde tiyamba ndi amene alowa opanda opikisana nawo. Tiyamba ndi list imeneyo, kenako tilowa ma contested positions amene amapikisana. Gawo lomaliza tikapanga announce 10yo, tidikiraponso pang'ono mwina ka 15 minutes kuti takhalatu tikulengeza tumene titayendere eti. A president sitipanga announce pamodzi ndi anthu 10 aja eti, ma positions 10 tikufuna tipange announce pamapeto, chifukwa sitinafune kuti tikamapanga announce enawo tikhale titaziwa kale a president. Ena amatha kumanyamuka kumapita. Nde chonde mudikira pang'ono, makhala mukudikira nthawi yayitali kuti tipange announce presidential.